ai i galuega o lenei aso. Ae omaia tatou tapuai atu i le Atua. O le aso nei ua poloai mai ai le Alii i lou Atua ia te oe, ia e faia nei Tulafono ma Faamasinoga. Tausi foi ai ma e fai ma lou loto atoa ma lou agaga atoa. Tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e, potopoto mai lou atunuu i lenei itula afiafi. Se i faafoi atu le faafetai ma le faamanuia ina ua ae manuia faatautaiga o lenei aso. Ae paga lava lea, o i matou lava o se atunuu e faaletonu pea i ou luma. Matou talotalo ina ua fia aulia mai lou Agaga Paia e taitoluaina lo matou vaivai. Ina ia iu le matou sauniga la faia nei i lou lava viiga lo matou Matua. Ona o le suafa o Iesu ua matou tatalo ma ole atu ai. Amene. Faitauina o Afioga Paia a lo tatou Alii, tatou faaaogaina pea le mafaufauga a le au leoleo pe na tuuina mai i lenei masina. Le tusi a Teutonome i lona mataupu e 26, amata na faitauina mai le aso, le fuaiupu 16 seia oo i le 19. Faafofoga maia ou te faitauina nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. O le aso nei ua poloai mai ai le Alii lou Atua ia te oe, ia e faia nei Tulafono ma Faamasinoga. Ia e tausi i ai ma e faia ma lou loto atoa ma lou agaga atoa. Ua e matuā fai mai i le aso nei, o le Alii o lou Atua ia. E te savali foi i ona ala, ma e tausi i ana Tulafono, ma ana poloaiga, ma ana faamasinoga, ma e faalogo i lona siufofoga. Ua matuā fetalai mai foi le Alii i le aso nei, fai oe mo ona nuu, o le aloa taua, e pei ona ia fetalai mai ai ia te oe. Ina ia e tausi foi ana poloaiga uma lava, ina ia faasilisilina foi oe e ia i le nuu uma lava na ia faia, i le viiga ma le taua ma le matagofie, ina ia avea oe foi oe ma nuu paia i le Alii i lou Atua, e pei ona ia fetalaia mai ai. Faamanuia mai le Atua le tatou faalogologo, faitau i ana Afioga Paia. Tumau atu le viiga ma le faamanu, faaneetaga ia te ia, seia oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. Maua le tatou matua le tusi faitauina i le uluai fuaiupu, i le fuaiupu 16 faapea ona faitauina. O le aso nei ua poloai mai ai le Alii lou Atua ia te oe, ia e faia nei Tulafono ma Faamasinoga, ia e tausi foi ai, ma ia faia ma lou loto atoa ma lou agaga atoa. Manatu autu ua faaautuina e le au leoleo mo lenei masina e faapea, o le manuia o le ola usitai. O le manuia o le ola usitai. O le tusi lenei a Teuteronome, o le tusi mulimuli lava lenei a Mose. E lima i ai ia tusi a Mose. Ma o le taualuga foi lea o le galuega fita ma le faigata na feagai ma ia. Talu lona valaauina e le Atua mai le laau talatala, ina ia aumaia lona nuu i le mea sa nofo pologa ai i Aikuputu. A o sauni atu fanauga a Isaraelu e tu laueleele i Kanana i le nuu folafolaina, sa faalogologo lava Mose mo se afioga mai e le Atua, po o le a sona fetalai mai. Ia, lea ua fetalai mai le Atua ia Mose, fai mai ia ia Mose, tusi o poloaiga pei ona tatau ma faitau atu ai nei pei ona tatou faitauina. Poloaiga muamua, pe afai e taunuu i le nuu o Kanana, ia tou sauni e fai le taulaga. A uma le 3 masina, ua nofo i ai Kanana ma totō faatoaga, ona aumai lea o fua ua sili ona atoatoa ona lelei, fai ai le taulaga i le Atua. Lona lua, ia e manatua le sefuluai mo le au sa Levi ma le tagata ese o lo o maumau atoa ma fafine ua oti a latou tane. I le ma le lona tolu, lea ua fai ma o tatou matua i lenei afiafi, o le feagaiga. Le feagaiga na osia e le va o le Atua ma lona nuu o Isaraelu. Fai mai, fai au ma outou Atua, ae fai outou mo nuu. Ae le o se taimi muamua lea na fai ai lenei feagaiga. O le feagaiga na mua'i osia e le va o le Atua ma Aperaamu i le Kenese, ina ua faamanuia atu le Atua iā Aperaamu. Sa te osi feagaiga ma oe Aperaamu, a o lau fanau e fai mo nuu. Lona lua, toe osia foi lenei feagaiga i le tusi a Esoto, ina ua faasaolotoina le fanauga a Isaraelu mai Aikupito. A lea ua faatolu i i. Afai foi ua toe faamautu lenei poloaiga, ia ua tatau foi ma lenei feagaiga. Aua ua mavae atu e na osi feagaiga ma le Atua, aua ua 40 tausaga o taina le fanauga a Isaraelu i le vao. A o le finagalo lea o le Atua, se i toe osiosia lenei feagaiga ma lenei tupulaga fou ua totoe mai. Amata mai lava i le mataupu 16 e oo 19. 19 o le poloaiga atoa lava lea mo tagata ua avea ma tagata o le Atua, po o le nuu foi o le Atua. Poloaiga a le Atua, ia e faia nei Tulafono ma faamasinoga. Ia e tausi i ai ma lou loto atoa ma lou agaga atoa. O le tausi i Tulafono ua o faatasi ma le usitai i Tulafono. Ia e faia nei Tulafono ma faamasinoga. Ioe, tatou faalogo le faamalolo e Iesu mai le Sapati. Foliga mai ua soli le Tulafono. Ia ae peitai, o le faamasinoga, o le faaiuga a Iesu, ona o le galuega faaola Iesu na ia faia. Le gata i lea, ua mafaufau le au Satukaio ina ia lipotia Iesu e tusa ma le mea ua ia faia. Le gata i lea ua alu atu le isi tagata maualuga ma le taualoa. Fesili ia Iesu, Iesu e, le a ea se mea ou te faia ina ua sao atu ai o le faavavau? Ma Iesu ia tausi Tulafono. Ali le aoao lea. Ua uma ona ou faia ia mea. Ona fai atu ma fetalai atu Iesu ia te ia. Alu ia ma foai atu au mea i e matitiva. Ona alu ese ai lea o le E le gata la i le iloa o le Tulafono, a ia iloa foi ona ola ai. Fuaiupu 17 lea faamatala. Tautino i le aso nei o le Alii i lou Atua, ma ia e savali ai ona tausi ana poloaiga faamasinoga ma faalogo i lona siufofoga. Tagata ia ua ese mai le lalolagi, ua taua o tagata o le Atua, o le au kerisiano, lea e faamanatu mai e le Atua, o le a latou matafaioi a tagata. A lea ua tautino mai, tautino mai le Atua, ia tausi poloaiga a le Atua ma ana faamasinoga. E le gata i lea, ia faalogo i lona siufofoga. Tele ua solia le Tulafono. A o le a le tatou faamasinoga? Tatou faia ma le faalogologo i le agaga o le Atua. auina mai ia te i tatou ina ia fai le faaiuga o le aso Tulafono. Fuaiupu lea 18, e faaeaina ai le taui o le tagata ua faia ia mea. Fai mai, fai oe mo ou nuu, o oe foi o le oloa taua. Afai e te usia, tausia au tulafono, ia ma e faalogo mai i lou leo. Mea e tatau ona e faia pei ona ou fai atu ai. O le a masino le faasilisiliina foi o oe e ia i nuu uma lava. I le viiga ma le taua ma le matagofie, ina ia avea oe ma nuu paia i le Alii lou Atua, pei ona fetalai mai ai. Ioe Samoa e. Lea lava ua fetalai le Atua i le taui e maua e i tatou. Pe afai tatou te usitai i ana Tulafono ma ana poloaiga. Tagata e tausia ma usitai i Tulafono ma le Faamasinoga, tatau e ala i le faalogo le fetalai mai o le Agaga o le Atua. Ona ia fai o ia ma oloa tau. Fai foi mo ona nuu, faasilisiliina foi oe e ia i nuu uma lava. E viia ma tautaua o ia ma lona matagofie. E avea foi oe ma tagata paia i luma o le Atua. O le taui lea o le tagata ua faalogo ma tausia poloaiga a le Atua. Ia, le fesili Samoa, tupu ea ia mea i lo tatou atunuu? O le tali, ioe. Tele mea ua faaletonu, mea o lo o tutupu i aiga, mea o lo o totonu o le tatou nuu, mea o lo o tutupu i ekalesia, aemaise foi i totonu o le faigamalo. Tasi lava le Tulafono e tuuina i le uluai tagata. Aua lua te aiga. Ia, ua tatou iloa le mea na tupu. Le mafai lava le tagata lona fia atu. Soli le Tulafono ona tulia ai lea ma Eteni. Le lelei le mea o le soli Tulafono. Nei tulia tatou ma le manuia o le Alii. Ai tatou manatu ma faamamafa le manuia o le Alii pei ona fofola mai pe afai tatou te tausia. E le gata i le tausia o Tulafono ma Faamasinoga, a ia tatou faalogologo ma le manino i le fetalai mai o le Atua ia i tatou. Manuia o le ola usitai ua oo mai ia te i tatou pe afai tatou te tausia i ana tua o le matafaioi lea o le tagata i le ma feagai ai ma lona Atua ua fai o ia ma o tatou Atua, a o le tatou galuega tele lea e tatou te ola ai faafiafiaina ai lo tatou mea ua mautinoa le mafai lava i tatou ona tausi ma usitai i Tulafono tuuina mai tatou te ola ai ona o le tatou vaivai le ola faaleagaga. Fetalai mai le Atua i faalogo i lona fetalai mai. Pau foi lea o le malosi tatou te malolosi ai a o taumafai i tatou ia tatou ola faapaiaina mo le Atua. Na o le agaga lava o le Atua. Faamanatu foi lea mo i tatou Samoa e usitai i le Tulafono ma le Faamasinoga ona faaeaina ai lea o i tatou. Afio mai Iesu i maliu ina ia fai ma togi ola mo i tatou. Aua ua fai tatou ma pologa o le Tulafono ina ia toe maua le mafutaga vavalalata mai ia. Tupu ai faatuatua sao atu ai lona Malo e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pese, pese 173. Yeah. matou Tama e o i le lagi, o le Atua lava oe mai le vavau e oo lava i le faavavau. O le Atua e ou le mana ma le malosi uma lava. O le Atua e tulivae ma ifo atu i ai le lalolagi uma. Ua mai lou atunuu se i sii atu le viiga, le faamanu ma le faafetai i lau afio. Aua ua tele lava lou alofa ma lou faapalepale mai ia te i matou. Faafetai i lo matou Tama. Ua ae ma le manuia faiva ma tiute sa feagai ai lou atunuu i lenei aso. Ua manuia e sa feagai ma galuega i fale faigaluega. Manuia foi le tapuaiga a nai tama ma tina matutua, le aufaitatalo aemaise fanau feagai ma aoaoga. Ua e tausi mai, ua e fafaga mai, ma e foai mai manuia ia i matou. Faafetai o lo o sologa lelei le faigamalo a lou atunuu. Sili le matou faafetai i le taulaga tutasi na faia e lou Iesu i lona maliu ma lona toetu, ua avanoa ai lau fanau i lou malo e faavavau e ala i le faatuatua ia Iesu Keriso. Tumau atu pea le viiga, faamanu ma le faaneetaga, paia ma le mamalu uma lava i lau afio. Lo matou Atua alofa e, ua le mafai lava e matou ona aloese mai faasoasoaga le fili. Ua matou agasala lava lo matou Tama, ua matou le tausia au Tulafono, ua taumamao ai i matou ma lau afio. Ua matou faalagolago i lo matou malosi ma le poto, ina ua le faalogo i lou agaga fetalai mai mo i matou. O lea matou tatalo i lau afio alofa ma faamagalo mai ia te i matou. Faamagalo mai lou atunuu i mea uma ua sese ai i ou luma le Atua. E pea le toto o le tamai mamoe le pona, togi ola ai o matou sese ma agasala. Le Atua faafofoga tatalo. E malia ai o matou na o i mea lelei uma. Matou tatalo se i e faamanuia mai i si o matou atunuu. Amata mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Faamanuia i lau aufaigaluega galulue i so o se fatafaitaulaga. O e o lo o feagai pea ma le folafolaina o lau tagalelei, ina ia manuia lou atunuu i le ola faaleagaga. Faamanuia i taitai o lau faigamalo i lona tafatolu, se i e faaaupegaina i latou le poto mai i lau afio, aua le taitaiina o lo matou atunuu i se manuia o lo matou Atua. Faamanuia tagata faigaluega, taumafai suaina o lumanai o aiga. Faamanuia i le au matutua o pulapula lagoto o le soifua, a o alo i latou i le faiva o tapuai ma le tatalo mo so matou manuia. Manuia le fanau aoga, tatala le poto ma le atamai ia te i latou. Aua o latou lava o le lumanai o si o matou atunuu. O le matou toe manao le Atua e, se i e aoaoina i matou ina e mafai e matou ona usitai i au Tulafono, ina ia avea matou ma au oloa taua. O le matou tatalo lea lo matou Atua e ala i le suafa pele o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. A manuia ma le filemu o oe lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola. Tuliloaina pea i matou le mafutaga ma lou lavaga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.